Иза тӀехь оха Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, тхайн дегӀамаш, тхайн синош кховар дац оха. Муьлххачу меттехь Ахмат сила бохуш долу дош хьалха а даьхна, тхаьш даллалц дӀагӀур долуш ду тхо. Смысл борьбы чеченских муджахидов, чеченского народа заключается только в одном. На этой священной земле, где живут мусульмане, поднять, возвысить слово Аллаха. Второе — это спасти свой народ от тотального уничтожения грязным кафиром, сохранить свою веру, свою религию, свою свободу, обычаи и традиции своих предков. Я хотел бы, чтобы все об этом знали. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!